Dumelang bagwera, tšatšing la lekgono re tlo bala kanegelo kopana yeo hlego ya gona e lego dumela. Yona e ngwadile ke Jenny Emile Rocks Jaden Palmer. Hlego ya gona e reng dumela, which means ka sejahlapi e ra gore hello. E balega ka tsela e, leina la ka ke nna Lolu, ke na le bagwera ba bantši. E tla o ba dumediše. Letšatši dumela, o hlabile o yo mogolo, o kgantšha matšatši ka lesedi la gago. Bjang dumela, o yo motala morogo, o boleta, o re fa lefelo la go bapala. Lerata dima dumela, o yo mogolo, o motala lerata, o tladitša legodimo ka mmala wa gago. Ngwedi dumela, o kgole leswiswing, o tliša lesedi bošego. Naledi dumela, o yo mogolo, o mošweu, o botsefatša bošego. Phefo dumela, o yo maatla ebile o lokologile, o gašaganya dilo gohle, wa timola go fiša. Pula dumela, o rothela fase mmung, o re fa metsi, wa timola mmu. Legadima dumela, o kgole lefaufaung, o re tšhoša ka go gadima ka seetša sa gago. Pula ya matlakadibe dumela, o dira modumo ge pula ena, o dira lešata le legolo. Phoka dumela, o marothodi a meetse, o thabiša mmu, wa o dira boleta. Mehlare dumela, o yo mogolo o tiile, o dira moriti, wa re fa dienywa. Nonyana dumela, o fofa lefaufaung, o dira mmino wa bosana. Dumelang bagwera, dumela mogwera, wena o badilego puku yekhwi, ke ra wena o theleditšego kanegelo kopano yekhwi. O bone bagwera ba ka moka, ke kgopela wena o mpontšhe bagwera ba gago. Ke a leboga. Guys, please don't forget to like and subscribe. Thank you very much. Ciao.